1786 wuov pin sou. Singx Nzung 17. Tov Ziouv tengx biaux ndutv maiv zuqc hoic. Naaiv se Ndaawitv daux gaux nyei waac. O Ziouv aac, tov meih muangx haiz yie tov baengh fim nyei jauv. Tov muangx yie heuc jienv gorngv, baeng m'normh muangx yie daux gaux nyei waac, se maiv zeiz yiem gorngv-baeqc nduov mienh nyei nzuih gorngv nyei waac. Tov meih bun cing yie se maiv dorngc. Tov bun meih nyei m'zing mangc buatc haaix nyungc se horpc. Meih zungv kauv yie nyei hnyouv. Lungh muonz zanc yaac zaah yie. Meih seix liuz yie. Meih maiv buatc yie dorngc haaix nyungc. Yie nyei nzuih yaac maiv gorngv orqv nyei sic, gorngv taux mienh zoux nyei sic. Yie bangc meih nyei nzuih gorngv nyei waac. Yie simv jienv maiv gan zoux doqc nyei mienh nyei jauv. Yie nyei zaux-mbiec kungx gan meih nyei jauv mingh. Yie nyei zaux yaac maiv caaiv piatv. O Tin-Hungh aah! Yie jouh meih weic zuqc meih zungv oix dau yie. Tov baeng m'normh muangx yie nyei waac. Meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Tov bun meih hnamv nyei jauv hinc cuotv daaih. Meih nyei mbiaauc jieqv buoz njoux ndau-kaux meih wuov deix, biaux ndutv ninh mbuo nyei win-wangv. Tov beu yie hnangv beu meih nyei m'zing mienh nor. Tov bun yie bingx yiem meih nyei ndaatv-ndiev, bun yie biaux ndutv zeix yie wuov deix orqv mienh nyei buoz-ndiev, caux weih gormx oix hoic yie nyei maengc wuov deix win-wangv. Ninh mbuo nyei hnyouv maiv korv-lienh mienh. Ninh mbuo nyei nzuih gorngv waac-maux. Ninh mbuo zimh jienv yie mingh ih zanc weih gormx yie. Ninh mbuo bungx m'zing cienh mangc, fongv yie king njiec ndau. Ninh mbuo hnangv sienh nor oix betv yie. Maaih deix gorngv bitv yie nor, maaih bung mienh mv baac naaiv, maaih deix gorngv ih zanc naaiv ninh gorngv betv yie. Betv caux bitv daaih doz joux aqv oc. Mv baac naaiv ninh gorngv betv yie nor. Yaac hnangv sienh lunx bingx jienv mbueix nyei dorngx oix hoic yie. Ziouv aah! Tov daaih caux ninh mbuo mborqv jaax, bun ninh mbuo zuqc suei. Tov longc meih nyei nzuqc ndaauv njoux yie nyei maengc, biaux ndutv orqv mienh. O Ziouv aah! Tov longc meih nyei buoz njoux yie leih ndutv, dongh yiem naaiv seix zaangc duqv liuz ninh mbuo nyei buonc nyei mienh. Tov bun dongh meih weic ninh mbuo siou daaih nyei buangv ninh mbuo nyei ga'sie. Tov bun ninh mbuo nyei dorn-jueiv duqv gaux nzengc, zengc njiec wuov deix liouh njiec bun ninh mbuo nyei fu'jueiv, zengc njiec wuov deix liouh njiec bun ninh mbuo nyei fu'jueiv. Mv baac yie ganh zoux duqv horpc, ziouc duqv buatc meih nyei hmien. Yie nyie daaih nyei ziangh hoc yie duqv buatc meih ziouc buangv hnyouv aqv.